Ah, dor sünd ji jo wedder. Un, hett dat klappt? Kloor, ne? Ja, ik bün ok al fardig. Nu geiht dat af in Urlaub. Aver ehr dat ik wegflegen do, dor kriegt ji jo noch uns plattdüütschen Witz. Un de hett natürlich dütmal wat mit Kledaasch to doon. Also pass mal op. Du hest veer Knööp in de Tasch. Twee fallt rut. Wat hest du? En Lock. Verstahn? Nochmal. Du hest veer Knööp in de Tasch. Twee fallt rut. Wat hest du? En Lock. Super Witz. Also, ik frei mi op 'n Urlaub un wi seht uns bi't nächste Mal wedder. Hoolt jo fuchtig. Kennt ji al dat ne'e Leed, ne'e Leed, ne'e Leed, wat dat ganze Dörp al weet, von Herrn Pastor sien Koh? Jo, sing man to, sing man to, von Herrn Pastor sien Koh, jo, jo. Sing man to, sing man to, von Herrn Pastor sien Koh. Oostern weer se dick un drall, dick un drall, dick un drall. Pingsten leeg se doot in'n Stall, Herrn Pastor sien Koh. Jo, sing man to, sing man to, von Herrn Pastor sien Koh, jo, jo. Sing man to, sing man to, von Herrn Pastor sien Koh. As se weer in Stücke sneden, Stücke sneden, Stücke sneden.